Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, ami yó gom así. Ami onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 20 tarík September 2025, aijjar hóbor óilde, ziín Bangladecór kemor mazé Rohingya ókkolottún dahaiti gorédde, héndilla 11 zon foijjonto dahaitore Bangladecór APBN fulice dóijje dé, iínor babote baade Mog bagiye ARSA r hélaf kessú elannama niyalaiyé dé, híinotta aikka fommare duk fadde hítarar hañsé hána finar modot UNHCR or torfóttun foóñsaiyé dé, iínotta aró kessú Arkanor bútore Rohingya ókkol duk fadde iínor hálotor babote hoiyúm buli acá gorí. Ziín niki Rohingya Bormar jenosaidore bordac gorí nofariyóre Bangladecór sára loiyé, ítarare Bangladecór kessú dahaiti ókkol ar kessú Rohingyar furan refuji baade endilla oinno dahaiti goróiya fathi ókkol mili zuliyóre Rohingya koumor bura, hoicca, mastor, ustad, beggín dóri dóri lizai, héndilla thiañ foicá ókkol usól goré ar dina farde hítarare mari féle ar iínor mazé hókumotor torfóttun honó ekkán gorí nofaré, kintu ehónor thaimor mazé hókumotor zimmadar ókkole héndilla ekcon lodde, yíanor yó dahá za proper information foónor baade. Ziín Rohingya ókkol hás goríyóre Noiyafarar kemp, rejistar kemp asé, eçé beca beci dahaiti ókkol asé, ziínottún Rohingya kempor agagura zaiyóre dahaiti ókkol gorí, manúic ókkol kidnap gorí, endilla mariyó féle, baade sinile mari féle, nosinile endilla tarattún thiañ foicá usól gorí yáto eri dile yó adá forainna goríyóre eri dide, yíanore dahá zar endilla ziín niki Bangladecór kempor APBN fulic ziín niki asé, itarar uore héndilla hámla goijjé dé, ziín niki dahaiti ókkol asé, itarare héndilla dóri toitta bongori goijjé dé, yíanor yó dahá za. Ehá, ziín niki dahaiti ókkol asé, hítara dahaiti goríbolla toiyari gorédde, héndilla information ókkol foónor baade, ziín niki APBN fulic asé, itarar torfóttun héndilla uggúa operation solaiyé dé, héçe 11 zon foijjonto dóijje lokel, ziín niki guli asé, iín loi suri ar héndilla guli gulaiyó faiyé. Ehá operation zibá niki asé, ibáre bKash intersection C block, ziyán niki Noiyafara rejistar kemp asé, yíanor mazé goto bicíbbare 16 taríkka raitta ziín dahaiti ókkol asé, itara dahaiti goittó zaibolla toiyari ókkol gorédde, héndilla thaimor mazé tara 40 zonottún héndilla 50 zon foijjonto tákibo, ar itara híinore toiyari gorí baiccór thaimor mazé hóbor foónor zoriya uggúa operation cúru goijjé, ar cúru goijjé dé éçe ziín niki APBN fulic asé, itarar uzu 40ttún 50 fóil foijjonto dahaitor torfóttun guli maijjé, akerkar tarare héndilla kontrol gorí faijjé buli hoiyóre hoiyé, ar de dahaitti niki dóijje, iínor nam óilde ek lomboror mazé Abdur Rocid, 24 bosór, Nurul Amin, 30 bosór, baade Fatin Ali, 23 bosór, Muhammod Sultan, 26 bosór, Abul Hacim, 24 bosór, Muhammod Solim, 24 bosór, Muhammod Corif, 21 bosór, Muhammod Faruk, 20 bosór, Umor Faruk, 21 bosór, Bibi Aisha, 20 bosór, Bibi Sara, 18 bosór, itara beggín Rohingyar kempor dahaiti ókkol buli hoiyóre APBN fulicor torfóttun hoiyé. Ar APBN fulicor zibá niki APBN fulic 16 asé, ibár komandar DIG Muhammod Kosor Sikdar hoóde ibár torfóttun mamala yíanore konfam goijjé dé, yíanor yó hóbor mutabek zana giyé. Ar ziyán niki bKash mur buli hoiyóre C blokor ziyán Teknafor Noyapara register camp asé, yiánor mazé endilla hóbor faiyóre 500 foijjonto APBn fulicor team, e dahaiti inore dóribolla endilla red maijje, red maijje de ére, e dahaiti ókkol asé, ítara fulic dekíyore urusul guli solaiyore tara rukíbolla kucíc goijje, baade fulice tarare endilla kontrol or mazé dóri ar endilla rasta fonor baade ítarare dóri félaiye buli hoiyóre hoiye, ar ítarattún 11 zon foijjonto dóijje de ére dhoóñr uñsol tokkar dahaiti asé buli hoiyóre hoór, ar tarare endilla interrogation ókkol gorér, ar tara endilla hás goríyore kobul goijjé de tara dahaiti goittó zaibolla buliyóre endilla toiyari ókkol gorér, ar tara fulicor uzu guli salai de yíano kobul goijjé, ar ítara agottún fulic beggúnore dóri félaibolla kucíc goijjé de héndilla thaimor mazé fulic aró bec gorí zonor zoriya, 500 modot onor zoriya, héndilla tara no fare, ar ítara arrest óiye buli hoiyóre, ze niki BGB asé, ítarattún baade APBn asé, ítarar torfottún héndilla joint ziba operation solaiye, ibar mazé dahá giyé, ar ze niki APBn fulic asé, ítarar torfottún héndilla public e zodi hóbor de, dóite gele lagatar operation ókkol sola zaibo, ar criminal ze niki camp or mazé lorasora gorér, inore dóra zaibo, héndilla hoiyóre hoódde yíano zana giyé. Eha, ze niki Arkanor bútore Mog bagi da Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA dormiyani mazé lorai ókkol soler, ar lorai solle de héçe, ziba niki uggwá video re, héndilla ARSA ye Mog bagi ezzon maijje ar uggwáre ziyata dóijje de inor video re, ítara hondilla goríyore ARSA r uore hosúri dibo, ar tara no de yían sobut goribo, yían babite babite goto hailla ziba niki Bormar de yían héndilla Mogor media asé de, Western news ziba niki asé, ibar mazé tara agottún public ókkolore dóriyore Mog bagir member buli hoi lorair penti goríyore héndilla public ókkol ARSA ye mare de, héndilla hoiyóre tara agottún giya goijjé, baade agottún tara media ókkolore hoó de, baade tara Mog bagir torfottún amot ehán. Ehán Mog bagir torfottún aijja raitta ekkán statement niyalaiyé, ziyánor mazé hoódde, ze niki Aijjam bái abbú ókkol asé, ítara border or mazé, ze niki Musolman ókkol asé, yáto Musolman no de ítarare sai saiyóre mari féler, en hoiyóre Mog bagir torfottún elan goijjé. Ar híyanolla tarattún Arkanore hefazot goríbolla Mog bagiye border or security beci mozbut gorí dibo, en hoiyóre hoór. Ehá, Bangladecor mazé hás goríyore zaga banaiyóre lorasora gorédde, ze niki Nabdoriya da Bormar din agu murar mazé zaga loiyóre hás goríyore tákedde, ze niki Rohingyar átiyar dóijje de party ARSA da RSO ze niki asé, ítara héndilla public ókkolore zedún niki Musolman no, inore hótom gorédde, inore dahá zadde yíanolla buliyóre border or security ze niki asé, inore héndilla aza gora zin asé, inore saf goríyore bon gorí diya giyé, ar Mondu Keyan ziyán niki asé, yíanor border ziyán niki asé, yíanottún sur goríyore, RSO ARSA goliyóre, héndilla ze niki manúic nai de zaga ókkolor mazé manúic héndilla aza gorédde, héndilla rastat, héndilla manúic ókkol hák tuaito, hák kusu loito, héndilla bazar goitto zade, héndilla manúic inore dóriyore, óiya no óiya mari féle, ar héndilla tara zongolottú táiyore hámla gore, tara héndilla kidnap gore, mari féle, héndilla beca beci dahá zar, aij foijjonto dahá zar, en hoiyore tara hoór. Baade héndilla hóraf kam ókkol gorédde inore Mog bagir torfottún héndilla ze niki lorai asé, lorai Mog bagir loiyóre ór buli hoi, beci zobordos lorai ór buli hoiyóre, lorai dóilla goríyore banai. Héndilla social media mazé tara, tarar koumottún support faibolla buliyóre kucíc gorédde, en hoiyóre hoi. Mog bagiye Rohingya koumor alamot ótta félaiye de, kiyólla beca diya Rohingya ókkole, Rohingya ókkolor support faibolla ARSA ye endilla gorer, endilla gorer, lorai gorer, fán gorer, nathok gorer, endilla hoóde, yiánore feñçai loiye Mog bagiye ehón, yiánolla buliyóre ítara hoóde yián hoór, yián Rohingyalla noiya hotá no bone. Ar ziín niki Mog bagir membor ókkolor fucák ókkol pablik ókkolore fidáiyoré guli mari, mari félai, larái mari, endilla ziín moijjé buli hoiyóre tarár torfóttun social media mari tará endilla elan gorér ar koumor support faibolla buliyóre kucíc gorédde, endilla dahá zar buli hoiyóre Mog bagir torfóttun hoódde dahá zar. E hóraf manúic ziín niki asé, iínoré Arkanor dá Bangladecór ziín border bicí dhoóñr de hísabe Mog bagir torfóttun pablik ókkolor janor malor hefazot goittí muckilati halot ói zargói, security mozbutir sáte di no faredde yíanoré endilla mouka banaiyóre tarár torfóttun endilla pablikor janor malor hótora gorédde yíanot. Hás goríyoré pablikottún bicí úñciyar ówa foribó, bicí zoruri ham no dóri gile góttu no niyala foribó buli hoiyóre yó tará dorhás goijjé de yíanoré yó dahá giyé. Aró fúañti fúañti hoódde, ziín niki border asé, iínottún ziín Islamist asé yó ARSA, RSO, héen hoiyóre leikké, yáni Musolmanor ziín mujahed ókkol ARSA dá RSO asé, itará átiyar dóriyoré Arkanor bútore kanuni báñgi baade endilla hóraf kam ókkol goijjé de iínoré hál goríbolla buliyóre Mog bagir torfóttun endilla Arkanor ziín safety security asé, iínoré barái diya zaibó, héen hoiyóre Mog bagir torfóttun elan goijjé. Asóle tororé Mog bagiye Ruáingga ókkol becá-becí loigiyé goi dóri dóri, ar becá-becí endilla ARSAr báiyain, RSOr báiyaindóre dóriyoré tará loigiyé goi, mari félaiyé, kintu híinor video photo honóttor mare tará social media mare duniyar muúntu no tulé. Há, ARSAye maredde, dóredde, ar zeñta rakédde, iínoré yó no tulonnán becá-becí bála óibo. Ar ziín niki Ruáingga ókkol hás goríyoré tuáñrare support gorér, ítara larái óiye hoilé yó biccác no zailé yó tarare diya no forer. Tará biccác no zailé yó larái óiye héen hoilé, óile óibo, noóile nái. Tuáñrattún biccác dibolla buli hoó video ókkol tarare donnán zorurot. Yiánolla yián ekkán mamela, yar age sairjon foijjonto dóijje de híinoré Mog bagiye hoódde duniyare report diyé de eçé, itará sairzonoré yó dóri mari félaiyé. Yáni osóde ARSAye dóijje dóri gile laráir kedi ziín niki dóri iínoré zeñta raká foré, kiyólla duniyar muúntu sabut gorí félaiyé, zanai félaiyé de dóri gile. Social media mare aigiyé goi, íba zani félaiyé, laráir kedi boni giyé goi, íbare zulum goríbar rasta nái. Yáto information loi faribá, zulum gorí no faribá, ar híbare bodola gorá foribó, to hámaká Mog bagire de féla foribó. Eháditi becá-becí Ruáingga ókkol, házar házar Ruáingga ókkol Mog bagir átot mare, ziyólot mare asé, iínoré yó niyalonnán becá-becí zoruri hísabe. E Mog bagi ziín niki dóror híin onorattún safety raká foribó. Ar duniyar muúntu dahái dóri gile safety raká foribó, fúrai féla foribó dóri gile itarare duniyar muúntu no dahá foribó. Yián ekkán policy. Hás goríyoré añára ziín niki koumor hoódde, koume endilla magedde, zeén tará modot goré, itará magedde buli hoiyóre dile yián honóttor mare sóiyi no, laráir torika gua alok asé, itará íbare war crime dóribo, kiyólla hoilé íba laráir kedi dóri félé íbare mari no fare duniyar kanun mote. Yiánolla buliyóre onorá ziín niki dóijjo, iínoré safety sáte rakó, ar Ruáingga koum ziín niki tará dóri loi giyé goi, iínoré wafes anonnán hámaká zoruri de, etó dinor mare hámaká azot aibó. Yiánolla buliyóre duniyar muúntu zahér goronnán zorurot no, añárar ek lombor óilde duniyare dahánor moksod no, añárar zomin, añárar Arkan, añárar hók, añárattú foonor moksod. Yiánolla urusul goronnán zorurot no, nizame nizame nizor hók nizottú lonnán becá-becí zoruri. Urusul goríbo de híin social media mare duniyar activist ókkol baade guzora guzori gorédde, ítarar ham, onorar ham ziín niki asé, híin bútore bútore ham gorón, bútottún mozbut gorón, yián onorar ham. Yiánolla buliyóre onorá báiyainde beggúne buzí faijjó buli acá gorómor. Baade ehón Arkanor bútore ar Borma agagura héndilla hána fina loi becá-becí duk far ar duk tokolif ókkol fadde yiánor hálotore muthi goríyore becadiya rasta ókkolottún duniyaiye hána finar modot ókkol foóñsai no fare de yiánolla buliyóre jañs loiyóre héndilla Arkanor ziyán niki Aikkaf town asé yiánot becá-becí IDP kemp ot mare manúic ókkol asé de ítarar hañsé modot ókkol foóñsai faijjé buli hoi UNHCR or torfóttun hoiyé de yiánor yó dahá giyé. Dahá UNHCR or elannama mutabek tarár torfóttun hás goríyoré Aikkafor mari ziín niki zoruruti cis ókkol gór sára bari sára ói giyé goi de ítarar hañsé foóñsai faijjé eén hoiyóre elan goijjé, baade ítarar torfóttun modot goijjé de híinor mari terfal, hombol ar oinno din gór ókkolor mari zoruri cis ókkol asé, iínoré jaáñs loiyóre Aikkafor jaáñs gaçor mari lizai héttu arekbar Aikkafor IDP kemp ókkolor mari bari diyóre faijjé ar Borma oinno zaga ókkolor mari yó zeçé niki zorurot óiye héçe yó foóñsaibolla buliyóre UNHCR or torfóttun duniyar NGO ókkolloi miliyóre ham gorér eén hoiyóre UNHCR or torfóttun hoiyé de yiánor yó zanai. Ehá Mog bagir torfóttun endilla Ruáingga koumor uore zibá niki polisi asé, ibá honó sóiyi polisi no, ibá bosbana Ruáingga koumoré duniyar muúntu yó hosúri no goré fán, yáni ki háfo morok laçí yó no báñge fán zibá niki polisi asé, ibáre estemal gorér fúañti fúañti divide and rule zibá niki asé, ibáre yó estemal gorér. Agottú Ruáingga koumoré bák fúañti gorér hoddé dekíle Ruáinggar bútottun ziín niki iman bisi bóde héndilla dahá giyé, íinoré tarár bútore golaiyóre héndilla tarár uzu ham gorábar baade zulúm gorónor mare taráre héndilla muúntu diyóre gorábar ar tarár tobka barar ar héndilla mare duniyai yó taráre hosúri gorí no farer fán, tarár koumor bisaroré tará gorédde, tarár mabalaré, tarár ónor zimmadarire tará gorédde, hás goríyoré Mongdur zimmadari ziín asé Ruáinggattún diyé de hísabe, héndilla Butidongottú yó Ruáinggar zimmadar dui lombor asé de hísabe, ziín niki Mongdu Butidongor mare zulúm ottasari ókkol ódde ziín asé, iín ódde Ruáingga zimmadar gorí zagói fán hás goríyoré tarár torfóttun héndilla bicí báil gorí goríyoré buágaraiyóre aijjé. Ar híinor mare zibá niki ekzonoré bát dom ar ekzonoré mara bom zibá niki torika asé, ibáre héndilla goríyoré estemal gorér, Mog bagi zettú basi zai fare fán héndilla goríyoré tará ham ókkol gorér, kintu Ruáingga ókkol ódde ek báiyor ek báiye galali gorér, ham goittó hoilé ehón giya urusul gorédde yiánor yó dahá zar. Ehá ziín niki añárattún Ruáingga koume ibáre saport gorér, ARSA re saport gorér, ARSO re saport gorér, ARA re saport gorér, aññí gorí, aññí bicí saport gorí, eén hoóde, ehón saport goríbar thaim noó to bái, eén. Ehón ham goríbar thaim, saport goríbar thaim giyé goi, 2017-or age lóti yóre aiccí de, ehón ekconor ham, ar galor ham nái, áte gorí faro de gile goró, no goró de gile saport gorír, eén gorír, oón gorír, yián zorurot noó de, yiánor yó dahá za. Añára Ruáinggar hóbor gín saiyé de yián Allah buli yóre beca beci cúkuriya, lagatar muúntu saité mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe gorí ar báir hañsé mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de dura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.